txhua haiv neeg txoj sia kom nyuaj tsuaj khov tuaj zeb tas li txhua, thiab kuv ua lub kaus mom no los mus pov hwm peb ib tsoom Hmoob thiab txhua haiv neeg kom nyob ruaj khov. Es txhais tias hnub no uas 2021 no, kuv yuav sawv daws txoj kev txhawj, sawv daws txoj kev ntshai, ces kuv hnub no kuv yuav tuaj muab ntiab mus kom tag, es kom sawv daws cia kaj cia huv kom cia zoo mus tom ntej no, kom khwv nyiaj puv hnab khwv kub kom puv phav, ntuj nag los kom muaj ntuj nag, ntuj tshav kom muaj ntuj tshav, khwv nyiaj los tus twg khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, ua qoob loo kom puv txhab, yuav poj niam lawm kom yog poj niam, yuav txiv kom yog txiv, tus me tub me nyuam los kom yog me tub me nyuam na. Kwv tij Hmoob, es kuv hais lus li tom niam ntos kom xa tuaj rau nej txhua leej txhua tus kom ua lub neej sov siab so. Kuv hais lus tom niam nkawd, txhua leej txhua tus ua lub neej kom sawv. Kwv tij Hmoob, kuv cov lus no thov pab kom tau nej na mog, es nej tau txais kuv lo lus zoo, es nej yuav thov ntuj pab teb chaws, nej yuav thov ntuj hlub kuv thiab, es kuv thov ntuj pab nej lawm nej yuav tsum thov ntuj pab kuv thiab mog. Kwv tij Hmoob, peb ntshaw lo lus zoo xwb, es yog nej xav ntsib kuv los kuv nyob ntawm lub xeev Npaum Kaub lub zos Xav Cas Lwm, kuv yog Nyiaj Lwm Xeem Vwj. Es yam no qhia rau nej paub li no na, nej txhob ua siab deb, es kuv lus ntsib nej li no xwb es foom kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Twb yog kaug tom ntej tom qab kuv lub hais hauv tus tas thiab. Li no xwb na, lam thaij me ntsis no xwb, peb tsis txawj hais dab tsi, laus laus thiab ces tsis muaj dab tsi ua nyob xwb ces lam tuaj thaij no rau nej saib laug sij hawm xwb na. Tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv xeeb leej xeeb lam nyob teb chaws no lossis teb chaws tim ub, nyob thoob plawv lub qab ntuj no, tau hnov lawm los ho txhawb nqa thiab nias tus ntiv tes tsa rau kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws ib tsoom phooj ywg kwv luag. Peb lub siab xav ntau los ua tsis tau ntau, lam thaij me me no nej saib xwb na. Sawv daws nyob zoo, nyob zoo xwb os. Nyob zoo na. No cov wb tau tuaj thaij duab ua si, thaij kev ua si tom no xwb. Lam thaij me ntsis hav ntuj ya no rau nej tau saib, tsis muaj dab tsi, tsuas thaij me me li no xwb. Tus no yog Cuas Nyiaj Lis na, Cuas Nyiaj Lis Vwj, tus yog Cuas, yog kuv tus vauv ntxawg tus txiv ntxawm, nrog lawv nyob ua ke nrad thiab. Tuaj thaij duab ua si xwb. Tuaj thaij, kuv lam tsis muaj dab tsi thaij, kuv lam thaij me ntsis tuaj rau nej tau saib. Ntu no los muaj muaj kab mob corona thiab ces tsis muaj tib neeg tawm li, tuaj thaij tom hav yav xwb. Nej lam saib na, ib tsoom phooj ywg kwv luag, peb ua tsis tau tej yam kev lom zem thiab ces lam thaij me ntsis no, ntoo yas no tuaj rau nej tau saib. Nej pom lawm los nej ho txhawb nqa thiab nias txhob teg rau kuv thiab. Muaj sij hawm tsis muaj kab mob lawm no kuv mam mus thaij roob hav rau nej saib na. Kuv tham li no rau nej sawv daws tau paub. No Cuas Nyiaj Lis na, nrab qaum na. Kwv tij Hmoob na, kuv qhia rau nej li no, es lub kaus mom no ces nej saib seb, kuv hais, muab qhia rau nej tias kuv hais tom ntej tom qab, tsis txawj tsis ntse os, kuv ua tsim dhau lawm ces kuv lam tuaj ua kuv txoj kev ruam ua daws kuv teeb meem xwb. Es nej zam txim, txawm hais tom ntej piav tom qab, tom qab piav tom ntej los nej zam txim pub na. Vim tus neeg ruam nws ua raws nroj kev ruam xwb, nws ua tsim dhau qhov no kuv daws kuv txoj kev thaum hais tias Vim hais tias kuv hlub txhua leej txhua tus ntiaj teb no, lub kua muag yog vim yog txoj kev txom nyem, txoj kev plaub kev ntug, txoj kev muaj mob muaj nkeeg xwb. Ntiaj teb txoj kev ntshaw, ntshaw lo lus zoo, ntshaw noj qab haus huv, ntshaw muaj nyiaj muaj kub xwb. Tab sis mas zam txim dhau txoj kev muaj mob muaj nkeeg lawm, qhov no peb lub kua muag yog qhov no xwb. Yog li no kuv thiaj li xav tias kuv xauj pom txoj no es kuv thiaj li.